Kei hi biafang tete a char ngaimi ka si i biafang tete zong hi kan vun zoh ti te hna le i kan fale a lamkip in an ṭhannak hnga caah zawnruahnak, dawtnak, canpinak he thazaang pek kha a si timi te kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Kan fale a lamkip in an ṭhannak hnga timi te kha ka van duhmi si. E a cheu nu le pa cu kan fale fimcawnnak ah thazaang kan pe tuk na tein an nun can ziaza bak kha kan remh kho ti hna lo. Hei ti bantuk te cun an nun cha si ti khattelei ah cun ti biaknak lei pi khin aa kal ka chim duhnak sa thlarau lei lawng te ṭhawng hna seh ti zong hi vawlei taksa sining kan si caah a ngah lo khi a lamkip bang kan chan dih a hau timi te caah khan thazaang peknak kha a si lai i ngakchia kha an pumsa an lungthin an khuaruahnak le an fimthiamnak a dangdang herh hai vialte kha a huap khawh ding si. E atu ka ti cia bantukin kan kan fale an thinlung pung a dam ma dam lo timi te hna hi nu le pa he kan i hngat timi te khi a keimah nih ka tonmi zong tampi kan vun zoh ṭi ṭhan te hna le e mah parenting kan cawnnak nih hin tampi zong ruahnak a kan cheuh lai ti kha a ka van i timhmi si i hi te hi cu tam deuh hi cu kha pek te ka vun pek ko le i a zei ruang te dah parenting kan biapit timi te kha vun chim ta ka duh e Laimi cu fale cawnpiak ah hin kan chambaunak a tampi ti cu kan hngalh cia dihmi si cu te. E ka rak celh lo takmi pakhat te cu kan hi zong ka chuak pahmi pakhat cu iti Facebook friend kan simi cu nan theih ko le ta le phatphuh timi ca te kha ka rak ṭial cu mu. Kan fale ka fapa khi ka chim duh ka fapa thengtheng ka kuatmi khi si lo khin fapa ngeimi nih cun taman tuk ti khan ka kuat te e mah a khan pakuanak ka phak ama si maw ma ahcun kan ma a ka ti tu hi upa bak si e a ka timi cu me he he fale kong cawnpiak na ṭial lengmang i na fa bak khi i chuah sual te sala na ning zak tak le ti ko comment a ka pek ko cu ka ruah i ya kan hei rel mi khan ka fapa nih a tlinh lai ti ka pek mi si bak lo i a fawinak hei chim sun ka fa kei ka cohlan lo mi tete khe ka vun ṭial mi si abin abia Ngakchia an vun pa an si. Papi nih ṭap hlah. Hei ti bantuk kha ka duh lo. Ka fa ṭap. A ngam caan na theih cun a za timi khi ka si. Mah ti khan ka fa pa na si zongah ṭap hlah timi a cohlang lomi na nu ka si. Ṭap. Natein na ngam caan na theih a hau. Hei ti bantuk te khin ka ti. Mah ti khan ṭhatnak lawng te na tel ta na fa nih tlinh te hlah sala nan ningzak tuk lai a ka ti. Kha bantuk ruahnak te hna khin kan rak hmuh ko cu kan i cawnpiak hna dan khi. E mah tikah cun ka cel bak lo mah bia te ka rak ruat ah mah tuk ca ca ṭial lo in ma ka um hnga timi te khi ka rak ruat. Nang ka ruat ṭhanmi cu amah nih a ka tinak thawng in khan ka fa nih a tlinh le ka tinak pakhat hmanh a si lo e. Keimah ka fa nih tlinh lo hmanh ah midang fale nan tlinh hna cu kei hna cu ka chungchuak pakhat lawng si ka fale an tam tuk cu mu. Ka fale pakhat paoh nih na ṭhahnem a za ko timi lungthin ka ngei ka rak te. E mah caah cu ka zawn hin a biapitnak ruang te ka van chim hmasa le e cu dih hnu in cun camipuai nan phi lai. E kei he ton cu camipuai hna nan van phi lai i zei bantuk nu le pa dah kan si timi nan hngalhnak khi si le te e zei ruang dah biapit ti cu hmasa bik te khin nun thiamnak pawl kha a cawnpiak hna mu parenting nih cun hi te hi cu a tlawmpal te van sau deuh sual e midang zawnruahnak le upat thiamnak kha a herhmi a si ti kha a hngalhter hna. Atu ka fale pawl bak khi atu ka sin ummi ngakchia pawl zong ka zoh hna ti ngakchia tampi nan zoh cio ko hna lai e zawnruahnak an ngei tuk theng ti lomi zong an rak tampi. Keimah ka siaram cu a za te bak khin si ko. Midang an siaram rem lo ti zong khi um lo. An vun ra ka zoh ko hna. Ṭhutnak hna an vun ṭhu le an siaram cang hnu cun nang ka khi va ṭhu an duh paoh bak khan khi te kan ta lai cu khi an i zawn ruat kho lo. E ka hawinu a thiam ma thiam lo ti kha um lo. E kan lungthin ah hin a tam tuk a zaw te ka ruahmi si. Naite ngakchia pa te pakhat atu lio ka sin kai mi te ka sik mi cu bia nan chim nan chim tik zongah zawnruahnak nan ngei lai ka ti. A va ki tuk zer kha a chu i atu lio ah pakhat khat in kang sa to hna sa nuam tak hnga tiah a chim ko cu. Ka zoh ka lau tuk hin a kik tuk i tikhin a dang ka chim in kang sa to hna sa cha nga timi lungthin bak a chim. Ya ka fa ma tu cun dam lo ka ti. Amah bak ka au i coka ti khin ka au i matikhan bia chim phung si lo. Te siama ka capo mi si a ka ti. Na capo zongah matikhan chim phung si lo. Atu lio in thiar pakhat cawk hmanh fawi ṭun lo. Mi in kang seh te hnam tuk bia chim cu a phung si lo ti khin a nun cawnpiaknak tete khi parenting khin rak bau tuk timi khi tampi van ka hngalhter i mah ti nu cun khua kha kaupi in ruah khawhnak tha a pek hna i ngakchia nih zei hi dah ka duhmi a si ti kha an i fiang fun le ṭha tein nangmah nih na hruai khawh hna ahcun nan fale he an lam an mah tein na fiang kho le i mah di hnu in cun ngakchia nih a dikmi lam ah sorry a dikmi lam ah a hruai hna i cawnnak timi hrim kha an duhnak tiang nih a ṭha. Atu i kan fale an vun ti ka fa ca duh lo tuk te hna kan timi khi nu le pa nih zeitluk in dah kan ṭhu kan zohpi hna timi nih tampi ngei. I ti kan vun chim ah khin mah keimah kong chim khi cu ti ka uarmi cu si lo i maka zawn te hin cawnnak i cazohpi biapitnak te cu vun chim ka duhmi cu atu khi ka fa khi kei ca vek khan ka zohpi lo atu mah chan mah tiat khi si cang natein an ca khi sia an kainak kan a thiam lei ka va si kho zeite khin dah ka tuah ti cu ka nu keimah hi ca ka zoh tuk tik khin ka pawng ka thutter na a ca zei ti ka chim lo ate ca ka zoh chung ca na zoh le ka ti tik a thut bak a thu ve khi bantuk te si tik khin cawnnak timi hi atu hin nikhat hin atu chingli siang a kai cu te cu shin a kai ka talai cu voi khat taktak man hin a kai caan phan cang te chimh hau lo na ca zoh ti hau lo na ingsa tuah ti hau lo ama te a hngalh mi cu na caah tangka ka kawl ka kawl ka tuan dih cang ka fa na rian na hngalh hau timi te khi tha tein ka chim i atu tiang ko ko ah hin cun a ingsa zong ka zoh piak lo na a vun di na di lo khin a vun ngol ah na dih taktak ma mah lawng kha ka hal mi si keimah nih khan a cawnnak a duhnak ding ca tha ka pek mi te ka vun chim duhnak si i mah di hnu in cun atu chan kan fale cu vawlei pi hmuhsak an hau ca cawnnak ca lawng hna na ti peng ah khan cun a ngah ti lo si lo mei e kan fale kha nan biapi ti kha kan hmuhsak hna timi te ka uar bikmi si kan fale hi Laimi na cu kan fale kha an biapitnak khi kan langhter duh lo kan dawt tuk te kan ti hna cun luarpar an kai sual le hei ti khan kan langhter lo kan i sum chih cu khakha si awk bak si lo timi te kha ka zawn ah parenting nih tuni ah kan chimh ding si le e ka zawn hen ka van in hal hna le te le nang parenting ti ti khin atu Laitlang zong khin si ko seh khoika level paoh khin si ko seh law ala amah i a fa zohkhenh dan bak khi ka uar bak ko tiah na na role model ti theng si lo khin na uar mi pakhat te. Ka uarmi Nangmah na nu le pa zong lila zong a si kho maw? Khi bantuk fale zohkhenh dan ahcun ah amah khi kaa zohchunh bak ko ti na ruahmi khi. Ah. Ka chim dingmi khi nangmah nih sia. Ah, a sunglawi te keimah si lo mi te ko seh. Ah. Nangmah si lo mi ahcun te Dr. Siang Cin Ṭial khi keimah an innchungkhar ah ka va hmu lo. Natin khi ni hmai i a fa a chawnh dan le a zohkhenh dan ti khi ka hmuh caan ka ton caan ah khin ka uar. Na uar tuk te. Okay. Eh, ka zawn hin minung cu nau okay fa kan rak zohkhenh caan dan ah khin mah mipa hi mah mipa te nan hmuh bal dih mi se te amah khi ka uar mi si lo a pa ka uar te ka van chim ta te tu channel em Nick Vujicic cu kan zapi nih kan va theih mi khi si a ke te a kut te khi va hmuh khawh mi si mah mi pa e lo a pa kong a tial mi ka rel hnu bak hin tam tuk bak ka nun a ka thlen e atu khin lai mi nu le pa tampi ki zoh hna hmanh usih nihin kai mi zong a pa he sia bawi le si u a hu lo an si parenting kan ti bak cu nu rian bak hin kan ruah dih ko cu pa khi zei kan talai cu ani tang ka kawl tu kan si hei te tu ruahnak khi si cu mu e mami pa ka hmuh hnu hin hi pa bantuk nu si khi ka duh tiah khan ka ti duhnak sem a kong te vun chim ta kan duh mi na cu nan hei mu ka a fa ngakchiat lio te a upat hnu ah hin hi dirhmun va phak nak ah hin mah i zei kan talai cu limit a um lo timi kong te a tial mi khan si cu a tial i ka uar tuk mi cu ka chuah ka hin te fa upa bik si fa upa bik si tik ah hin kanmah Laimi lawng kan rak si lo fa upa bik fater cu an rak sunglawi dih tuk dan tik aa dang e an nih ka chuak ah hin te a pa nih va chimh ṭhan mi le ti a nu nih chimh ṭhan ti a ṭial mi cu ka nu nih a ka hmu i a lau te a nu bang nih a vun zoh tik na fa vun ti tikah kan mitthlam kai sui cio hmanh fale cu an tlam ting ma te kan zoh hna cu maw a kut vun um lo a ke lai cen te si cu bo ke khi a um lo ti ok khi si fon cu maw i cawnpiak a kal tikhin him tuk cu bawi cung tein kal tar te a kal lengmang ko kha mah cun ka nu bak nih a ka hmu a ka cawi duh lo te mah cun zarh khat chung bak hnuk a dinh lo a nu nih a ṭih khi a fa sinah te khan e mah hin pakhat te ram ṭha cu nan hei theih cio bantukin zei dah si ti si si ahcun a dam lo tuk fon ko i khi thlop te lo zong khin te hmailei zong ah hi bantuk hi cu khi kan ta lai a nunnak nun man ngei lo te nan ruah si si ahcun thlop lo te khin a nunnak kan dihter ko lai maw ti a nu nih aw ti cu ah a dang ka dawt lo ruang a si lo i a upa te le ho dah cawm le ho nih zohkhenh le kut zong um lo ke zong um lo fadang zong ai sual hlah sual amah lawng than de a nu nih khan thlop awk a ṭha lo ne ti si cun hitin kan dih tak ko seh khan te. E mah lio ah hin te ka pa ka pa si te zeitin dah si cu mah hlan te pakhat cu kan chungkhar pakhat man sizung wong ho man kan zoh lo ti fater ti i len bak khi a ho pakhat man kan chung phan lo ti a an fate cu khi a chuak sual mi si ti phun kan si tikah a thi ding si ko ti an ti tikah ka pa nih timi cu te kan nu kha timi cu kan nu Pathian nih hin mah bantuk minung mi a ser dingah a kan fial mi si sual na hngalh ma ka ti te ma cu ti ka pa hi ti ma cu an ka ngaih ni cun zarh khat an i khat bak off a lai ma khan a hau man le te pi kan duh te lo cu siang a kai i bawlung kan chui lan ti tikah pa pawl nih an kom duh te lo zei le te ma a cel kho te lo tikah a pa nih zarh khat a voi khat bak a tuah i sports vialte zong kha a celhpi khi experience ngei dih seh ti kha a tuah piak dih i cu hnu in cun ka pa nih a kalnak paoh hin ningzak lo ti hin mi te a ka vah pi e timi te mah hmanthlak te khi a tar i ka vun uar tuk mi cu kan ni khi siu selaw ta hi bantuk fate khi ngei u selaw khachiat ke fawi ngai ko cu mu i a pa bia te khi si Pathian nih hin hi bantuk fa a zohkhenh kho tu dingah a kan thlahmi si sual na hngalh maw a ka ti a ti cu ni thok in zerkhat ka tlin hnu lawngah ka nu nih hnuk a hnuk a ka dinh duh ti cu kha bantuk dirhmun in khin rak zohmi fa se na atu ahcun vawlei cung i minthang bikmi minung ah van i chuah cang cu te i kan nih tah kha bantuk dirhmun si kho dingah nu le pa tling kan si hnga ma timi te kha vun in hal hna ke ka van duh ngai mi te khi si te e atu cu camipuai kan phit tang hna le nan phit hnga mi cu lai ca te khin si ko le e a tik te lawng nan ka tik piak le nan hmak kha chuak colh le a nan hmak kha chuak le e zei bantuk nu le pa dah kan si timi te kha a van chuak le te kha si cun ka le kan siama siama nang kun hal tan le siama men kha nu le pa nih fale zohkhenh ning phun zeizat a um na theih ning ah khin nu parenting style kan ti i mah bak ah khin phun zeizat dah um a tampi ko te a tampi ko te siloin mah bantukin ngakchia zohkhenhnak khi parenting style timi te khi tattat te khin um cu te mah te khi na rak try bal lo te nak salai cu te aho dah thei hnga pa zeizat dah um timi te khi zaangfah ten fa zohkhenh dan zei bantuk nu le pa dah kan si timi khi parenting style zei bantuk parenting hmangmi dah ka si timi khi pali na kha kan vun zoh hna cu te eh fa ngei cia tu kan phawt hmasa hna le a hlei lawng an nungak pawl cu phawt se te e ruang cu ha pali nungak pawl cu kan phawt ṭhan te ha le bo kan sri sela Eh. Bo phen ne ken hna ma dik. O eh. Nang ta phi ve ma. Eh. Ka hen. Kan sila te. Eh. Zai lo. Khoi ka zon hi nungak pawl zon pe cang ko hna ling in tin cun te. Ka phim sa kha ka zon hi phit a ti bak mi si te. Na ni tin lo cun tolong kha ko sila te kha. A question cu a fawi te i instruction zong ka pek cia si ko kha. Na lung a na fial lo cu ka hal ṭhan ko law. Pakhatnak hi ka vun rel le i cu kan vun zoh ṭi ko hna lo te. Panganak hi na lung a tlin tuk cu a hmaan mi cu ka cohlan ti bak na lung tlin tuk cun panganak na zah le. Ah cu ka lungtling pah ko na ti si le. Palinak ah mah kong cu ka ruat bal lo a a ruah awk ka hngal lo na ti si si ahcun pathumnak te khi na zah le a ka lungtling lo na ti cun pahnihnak ka lungtling hrimhrim lo na ti si si ahcun pakhatnak si le e lo timi tete aa telmi kha tlawmpal te nan khi aa fial lo cu kan va zoh ṭi ṭhan hna le te kha pakhatnak khan siseh law a bianabia ah ka fa nih a tuah ding thil kong he a ka chimh dih hrimhrim awk a si. Na van ti cun ah a si khe ko na ti cun panganak khan na zah cat le ah a si dih lo ko e ti dong na ti cun nangmah nawl te Pahnihnak cu ka fa a herhnak ah keimah hi ṭuanvo ngei biktu ka si te. Pathumnak cu ka fa caah dingrep chiahpiak hi a fawi lo. A fawi lo tiah a fawi ko ne ti sile five khan va te ko le te. E mah te kha kan va zoh ta ha le e. Ka training lio si. Ka training lio si. Ha, fa cu kan ngei bal rih lo hi ti nungak pawl in an vun phit hi cu ka lungre thei ngai te. Na ngaih te tik ca zong a tuak khawh si ko maw? Mm. Palinak cu ka fa zei a tuah ti hi ka thei tawn lo. Ha ah khoi zawn te khan sila cha. A pathumnak sila ka fa caah ding rak chiah piak hi a fawi lo ti a fawi bak lo ti ne ti su lungtling tuk na lungtling cun lungtling khin va za ko le. Mah ca mah sa ka lung pakhat ti lo khan ruah le. Eh a fawi ko ah Kai ka ca cu na ti sin ka lungtling lo ka chia khawh ko cu na ti sele two si lo le one khi va kal ko le ah a bia na lungtlin le tin lo te lawng kha si ko samu tampi tuak lo khan panganak cu ka fa nih ka duh lomi a tuah ahcun ka velh ko te paruknak cu ka fa nih A intuarnak kha zalong tein ka chim ko ka ti. Pasarihnak cu ka fa hi keimah nih ka hrawh ko rua tiah ka ruah. Pariatnak cu kanmah le kan rian cio ah kan buai ko. Eh, macun pakuanak cu Ka lungthlitum a khen lo caan ah ka lung nuamh lonak kong ka chimh. Ka fa, kaan ruahchanmi na tlinh lo tiah ka chimh. Pahranak cu a cung i ka ngeihmi ruahchannak a ruang kha fiang tein ka chimh. Hleikhatnak Ka fa hi amah duhmi te cu zalong tein tuah ko seh ka ti. Cun hleihnihnak cu biaruah caan hi kan ngei lo. Nan kan ngei lo, kan ngei ko na vun ti khan cung ah mah bia kha ka lungtling lo ti dawk va za khi si ko maw. Cun Hleithumnak cu ka cawnpiak tikah na nu na pa ka si ti hi ka hngalhter na nu ka si hi te. Hleilinak cu ka fa a lung nuamh lo caan ah thazaang ka pek tawn. Hleinganak cu ka fa a lung duhnak cu zulh khawh dih kaa zuam. Cun hleiruknak cu kanmah le kan fawm cio hi kan tawng tawn ko. Te tuchan ahcun te. Cun hleisarihnak cu kaa zuammi vialte hi nangmah caah a si hi tiin ka chimh tawn. Hleiriatnak ka fa ruahnak ka fa a ruahnak cu ka upat i fiang tein ka chimter peng. Hleikuanak a tuahmi paoh hi a ṭha dih ko tiah ka ruah. Pakulnak cu a mithmai chiat hi zei ruang ah tiah ka hei hal lem lo. Fa ngei lomi pawl ca cu nan lungre thei ngai le te. Brick caan khi tat te kan lai lo i seremnak paoh khin hei kal pah hei din pah te khin si ko seh ti kan caan a pam tuk sual lai kan i ton hna hi a sunglawi tuk a har tuk mi si ua hu di kha na hmak na chek lei i a phi nan thleng kho te lo i mah chung bak a khan na duh lo mi pi zong na si kho na duh cuk bak mi zong na ngan khawh te mi si ko te e tunai zong ah mi nih vun chim cang mi kha a si. Parenting style kan ti tikah khin Lai holh in leh dih awk an ṭha lo timi khi pawl cu leh phung zong an va si lo caah te. A hmasa bik ah authoritative, authoritarian, permissive, uninvolved tiin parenting style phunli lawng um. Mah phunli chungah khan zei bantuk pawl kha dah authoritative cu an si, authoritarian cu an si, permissive cu an si, uninvolved cu an si timi kha ka van chim le. Ka van chim le i mah kha zei bantuk nu le pa dah na si timi kha na hmak naa check le. Atu nai na tialmi te kha naa check le te. E, mah hi ka van kal ta hmasa le vo. E, mah hihi authoritarian parenting style tunai ka chimmi i a hmasa bik parenting style seh. Zei bantuk le si ani cu nu le pa nih khan fale kha an tlaih tuk hna. A zei paoh anmah nawl si. Te a zei paoh kha anmah nawl kha si i zing rawl zan rawl chuan ding tiang zong ah khan nu le pa nawl si. Te ko ka vun zoh than te le e Pahnihnak cu dingrep kha tam tuk an chiah sikan kha na tuah ding timi khi sikan tam tuk an chiah i zul lo bak ahcun vel sa ko. Vel ti khin na ke na ṭawl lo hei king colh te ban ti khi mu. Cun ruahchannak ngan tuk ni chiah ka fa cu upa le i ma cu a si te lai i ti khin ruahchannak ngan tuk an i chia tikah thil sining hoi theithiam um lo. Pakhatnak na ngah le kan ti na ngah lo cu vel sa ko. Ke chim duhmi cu a ngan tuk in chiahpiak kha a si. Mah tikah zeitindah vun cang ti si ahcun ngakchia kha anmah le mah an bochan ti lo. Atu ka te bantuk si zei tuah lai poah ah ka nu zei mi dah ka chuan lai hei ti bantuk i upat i ti va consult cu a poi lo na ti a zei ti bia an chiah lai poah zongah ka nu nawl kha si. E mah di nu cun ngakchia cu anmah le mah zumhnak an ngei ti lo kha bantuk fale kha bantuk parenting style tang a ṭhangmi cu te. Cun Cacawnnak le midang he i pehtlaihnak ah mi han i sukkhak tawn. A ruang cu sikan peng amah sikan peng la um ti khan a hawile nih kheran ten tawng piak zong ah khan yan ka tawng piak ti a inn chungkhar sikan ning bak khan um. Foinak kan chim sisi ahcun te khi dictatorship idea khi si. Keimah nawl timi khi si ko cu foinak kan chim cun mu. E hihi parenting style pakhatnak e a kal dan si. Mai i pahnihnak authoritative parenting style cu zei pawl dah an si ti cun kan vun zoh ti kho dih ko te. Ngakchia cu an tlaih hna nak in pehtlaihnak a lumsa. Chim duh cu sikan cu um ko na te khin nu le fa karlak ah khin lumsa te i pehtlaih khawh seh. Cun dingrep le ruahchannak kha ṭha tein an chimh hna, bia an ruah hna. Ka fa, na ke i ṭawl kan timi hi na ke i ṭawl naa ṭawl lo cun ti lawng kha si lo, ihphah zong kha ma ti cun si cu ti bantuk in zei ruang ah dah ka sui timi kha chimh seh. Cu dih hnu in cun an i pehtlaih dan kha tliang tuk, ka nu ka pa te tluang te an i pehtlai kho ti seh. Ngakchia cu amah le amah aa bochan i zumh ngam tein hmai a nor. A ruang cu e pakhat pakhat si zongah ka nu le ka pa pe ka chimh khawh hna cu timi te kha a zei kan ta bia an i ruah khawh caah maw. Cun ngakchia cu midang he pehtlaih an thiam i cawnnak lei zongah teinak an hmu. A ruang cu bia ruah a tongmi fa cu mi he pehtlaih khan rak thiam deuh timi te kha te. Mah di hnu cun ngakchia cu lungthin ngandam tein an ṭhan caah bochan tlak ah an i chuah. Hapoh man tung le pa si cu kan van duh deuh le tunai nak khan cun te e a fawinak kan chim si si ahcun ni hi democracy an van ngah deuh cangmi level khan van phan te. E parenting style pathumnak cu permissive parenting style tiah kan ti i zei bantuk dah si ti permissive permission pekmi khi si cu te. Nu le pa nih ngakchia cu an zohkhenh hna ning hi dingrep pi pa kan chia lo. Fawinak kan chim cu na tuah hrimhrim awk a si, na tuah lo awk a si tiah tampi khi an sui lo maw? Nate balte in khi chim cu pakhat hnih cu um ko le natein tampi an sui lo. An lungthli tum an i ruah kho i hawikom bantuk an si. Tuchan nu le pa le fale kan i pehtlaih ngai hi dan te khi a si deuh ngai ti ka ruah. Ngakchia nih dingrep zulh si loin mah tein biakhiahnak an ngei kho cang. Zei paoh khan mu le bawng chung khin um peng ti lo. A chelchel cu outside the box timi te khua an ruat kho te. Cun nu le pa nih fale sin tampi na ruahchan lo. Laimi hrimhrim nih cu kan herh bakmi si. Atu cu ka ka uar lo tuk ka ti lengmang mi pakhat cu fa na ngeih lo na tar tik zong an zoh te lai, an cawmtu te ah hei ti bantuk khi khi rian khin bang kan khin an kan tuah piak awk si timi ruahchannak khi a tam tuk tawn cu te. Annih cu tampi an i ruahchan lo ate. Cun ngakchia cu mah tikah mah le mah i uk khawhnak ah pakhat te sim cu dingrep an rak zulh bal lo tikah khan, dingrep tampi an ngeih lo tikah khan anmah le mah i uk khawhnak ah an vun chambau deuh khi, an lung an i tei deuh ṭhan hoi lo. E mah tikah cun sikan chung kan celh ti lo. Fawinak kan chim i atu ah kan fale kawl le sawng kan chiah hna, an sikan an zul kho bak lo, an rak kiang hei ti bantuk khi sikan timi chung um kha an celh ti lo. E an upat tikah keimah timi lungput khan thlau kho tuk ti lo. A ruang cu zei paoh ah a ngakchia te khan voice a ngei peng cu maw. E mah tikah midang he an i pehtlaihnak khan aa sukkhak tawn ve hoi. Chim duhmi cu khi keimah timi lungput te nih khan a tei deuh tawn hna e te te kha permissive parenting style cu a si. A donghnak bik i parenting style cu zeidah a si ti cun uninvolved parenting style kan timi khi a si. Nu le pa aa tel lo bak lawlaw mi. Laimi ah kan tam ngai rua te ka ruah i tunai ta te khan kan tam bik te ka ruah pathumnak he natin kan van zoh ṭhan te lai zei bantuk dan a si hnga te. Nu le pa nih ṭemṭawnnak le lumsatnak he zeihmanh um lo. E se cio khi si ko ṭin na ṭin ma aw hei ti inak khan cio lu chawnh kha um lo. I lumsatnak zong khi um lo innchungkhar khi nuamhnak zong um theng lo. Dingrep an chiah lo lengah fale hrim khan i chawn bia tuk lo. Ke an nam tem ko na si ah nupa cang ko cu hei ti phun zong thlah khawh zong si te. Nu le pa nih fale sin in zeihmanh na ruahchan lo. Ka tuahpiak khawhmi ka tuahpiak le e a bo ah amah tein kal ko seh. Ti si te. Cun ngakchia cu anmah lungduh in khua an sa e an thinlung hngalh a har tuk cang. Ya ti cun nu le pa bia na ruah bal lo. An duhmi zong an thei kho lo, an duh lomi zong an thei kho lo tikah an thinlung hngalh a vun har thluahmah. Thinlung lei in le umtu hoiher lei ah khan ke mi he an tlamtling kho ti lo. Zei paoh ah khan keimah nawl ti lawng te khi an kal cang cu te khi hohmanh chimh an hau lo timi lungthin khan kal e. Ngakchia nih an nun khawhnak caah midang sin in bawmh an herh tawn. Chim bia hna an khiak kho ti lo. Zeitin ka tuah le ti an thei ti lo. A hnu ah khin na kan bawmh lo cun ti amah ti a dir kho lo tinak kha si. Kha ka vun chim ṭhan cam bik kha authoritative kan timi cu dictators idea kha a si. Authoritarian cu bia ni ruah kho deuhmi kha a si. Permissive kan timi cu tunai bantuk in khan ke dingrep chiah tuk lo khai pehtlaih kha a si. Uninvolved tu cu fale he i pehtlaihnak um lo lolo kha si. Te kha nan hmak nan vun i check cang lai i atu nai nan hmak kha zeitin nan pawng lai cu mah te hi ansa khi si. E pakhat pahnih ti kam le lo i tunai na vun thitmi catlap ah khan 1 5 9 13 17 kha na van fonh le. A bianabia number 1 kha panganak na thim te hmak nga na vun te ko le. E 5 na khi hmak thum sun 3 te bantuk in khin mah a cung bik panga kha na van fonh le hmak zeizat dah chuak. Cun pahnihnak ah 2 6 10 14 18 khi na fonh le e hmak zeizat dah chuak le. Ha nu le pa nan thluak bawipa ve hau cu te. Cun 3 7 11 15 19 khi na fonh ṭhan le. 4 8 12 16 20 khan na vun fonh ṭhan le. Vun fonh ko la kha ka nam pawng sat na vun chua di cang cang ko ne u. Question 1 si mama question 1 ka tu hi na lak mi hi 1 si la mai. Matis kan cun. Um le ka vun chim lo le ma. Abin bia khan. Hi question 1 kha abin bia na lak mi kha hmak 1 na 1 sim hak khat na ko le. 2 na kha 5 na cun 5 na ti ko le. Oh sorry, a cung bik hi. A number ka vun chim tam sa le mum he 1 5 9 13 17 ti sala mai. Ma khan abin bia pakhat nak kha 1 zong si kho ko. Panga nak kha na du cun 3 zong si kho ko. 9 nak kha 4 zong si kho ko. 13 nak kha 2 zong si kho ko. 17 nak kha 1 zong si kho ko. Mah te khan na vun fonh la e. 11 chuak. Te bantuk te khan veili na fonh la. A vun fiang ma dik. Fiang lo te. Zau ka vun chim than le. Nan ca pawng te khan nan vun tel hnga mi cu 1 5 9 13 17 na vun te le e. Mah i na tial mi number tete khan na tial ko le cho. Pakhat dak te kha vun tuah ṭi hmasa hna usih. 1 5 9 13 17 kha nan hmak vun i phun lo zeizat ti ka chuak hnga. Mah number lawng kha pawng hmasa ko hna usih mu. Oh, 1 Oh, panganak na za cu 5 te na lak le. Cu 5 nak. Oh. 5 na lak ṭhan le. 5 te na lak cu 3. Oh. 1 5 9 13 17. Nan ṭialnak tete kha na ṭial law. A van nga ma dik. Ayo. Ma cun pahnihnak kha 2 6 10 14 18 na van te ṭhan le i na thimmi number te kha na ṭial le i na fonh ṭhan le. A nga ma dik. Ah. Veili na fonh ka le cu. Oh, sia boy. Oh. Oh, sia tu hi 1 5 9 13 17 si le mai. Tin ka van chat ka te si le he. 1 5 9 13 17 si le mai. 1 hi na thim cu 5. Panganak zawn ah khan 1 na va thim. Pakuanak zawn ah khan 5 na thim ṭhan. 13 nak zawn ah khan 5 na thim ṭhan. Eh, siabawi 17 ah 5 na thim le mei. Cun na hmak khi ka hin 21 si. Aba kha number 1 ca. Okay, a number te tu ka tin te vin thim le e. Cun tu pahnihnak caah khin 2, 6, 10, 14, 18 si. Mah ning khan na pawng ṭhan cang le 2 kha 5 te, 6 kha 5, 10 kha 5, he 14 kha 5, cun 18 kha 5, eh he 25 si. Oh, ti bantuk kha si ko. Ah, asma. Oh, ahu. Oh. Ah. Ka hi five ka lak five si. Oh, five na lak le mai wa hu zau. One nak hi five si five na lak. Five nak kha four na lak. Na lak nak number te na tial cang le. Cun hlei chum paso pakua nak kha four na lak te. Cun ta chin nak kha four thiam thiam na se. 17 nak kha five na si si ahcun cangmi cu ka hin 12 cun 22 se. Oh, hi 22 se. Man tuk tete kha a hmak tete na lak than le. Ah. A fiang lomi. A van a van ngah le ma. Ah, han van pang chun la ngah ma. E ka van ra le. Khai a ngah ma. Eh, a zapi min phone sal te na. Matin kan phone hi pali pali. Selo selo. Ka van ra le what's ka he tu hi selo. Ka ki zau. Na van pong lai ki tin na pong ha. 1 5 9 13 17 selo mai. Ma kha chu 1 na kha panga na lak le mai len zau panga. 5 nak khe pahnih. 9 nak kha pali. 13 nak kha pali. 17 nak kha pali su tu na hmak he. San hne te san lei saku se. Mai, number 1 cha se. Number 2 ca khe 2, 6, 10, 14, 18 khi le tu bantuk khan 2 si cun 4 na lak lo mei. 6 a si si ahcun 5 na lak. 10 a si si ahcun 5 na lak. 14 a si ahcun 5 na lak. 18 a si cun 4 na lak te. Sa fiang mi cu 23 se. Thei thiam ma? Oh, tikin pawng thluahmah ding. Fiang lama hi ke number te khin zau le 3, 7, 11, 15 zong ka ta van tuah hmanh. Ngah le mani. A van ngah ma dik. Oh, eh, na van tuah cia dih. Oh. Hi mah te hi tahchunhnak ah ka chim lo ahcun fiang lo ma ka ti le ma. Ka zawn. Hi number 3 si. Ka zuam mi vialte hi nangmah ca a si ti hin ka chimh tawn cun na chim lo cun oh ka chim tawn lo cun ka lung ting lo than tla ko hnga. Oh, ting lo khan va tla ko hnga. Nga ma ma. Number si da tam vi na ma zau ko mo na ma te khan. Thla pa ko na kan tina te kan rak rep tak hna tu ma khala ko ma. Te ka zum ka zum deuh mi kan theih pa hna te ka khin hi ci tluk hrawng si le ka timi zong an si lo min um mu. Eh kha kan vun zoh hna le eh zei number na hmak a san bik si cu maw? Pakhatnak i na hmak a san bik sual si si ahcun kan chim ralkap uknak phun bak nan si. Nan van i hmu ko kha maw? Eh, a mak tukmi cu pakhatnak le pahnihnak aa tlukmi bak nan tampi tik he. Fale he rak thlah thlah ti cu thlah ding kan ṭha lo te khin hitin bak an rape aa timmi kan si. Te eh mah khakha number pakhatnak i a sang bik nan si si cun khakha nan ke a rape bik mi nan si lai i pahnihnak hi nufa le zohkhenhnak ah hin cun a ṭha bik in te. E pahnihnak he kha hi ti bak kan si ko na he. Pahnihnak zawn hin na san bik ahcun fale he bia na ruah khawh hna e zei kan ding rep zong um bia nan ruah tinak kha fiang mi si. E pathumnak a san bik cu tunai ka chim cia mi kha thlahdor deuh ngaimi minung kha an si i e cu cu sikan na ti kawl hna kan va chiah hna i an zulh khawh ti lomi te kha dingrep um lomi deuh kha kan si e. Palinak in a san bik sual a si si bak hin cun vei khem tuin hau cang kha bantuk kha si. Palinak a sang bik in um sual ahcun fale kha khi an sinak va si seh ti thlah bak kha si. E nang le nang atu na phit mi bak na van hngal ko e. E thu hna nga mi khi cu thu le three kha a za ti ti awk si. E one tu hi zei kan te lai cu a poi ngai ngai mi a si. Atu lai mi nu le pa tam tuk nih kan hman mi a si e. Keimah nawl si timi khi si. E ka uar lo ngai mi pakhat ah aa tel ti kha ka chim duhnak si maw? E ka zawn na khin pakhat te ca zong ka rak ṭial bal te e zei si cu nu le va cu va kan ngeih cang hnu le nupi ṭhi cang hnu si ahcun inn dang te um i khuasak ding te khi bantuk kan rak timi federal democracy kan herh kan rak timi bantuk te khi si e. Atu bantuk i pakhatnak in si sual si si ahcun na fa hi zeitik hmanh mah ten bia a khiah kho lai lo. A ruang cu nangmah nawl lo zeihmanh tuah kho lo. Man tuk si tikah khan kha bantuk na si sual si si ahcun amah kha biaruahnak caan na ser deuh hau cang te kha theih ding si te lai te. I pali na a sang bik na si sual kha cu tunai kha capo biatak lo na tein tam deuh mi si zong i tel hau. Zeitin na mi fa an zohkhenh hna ti zong kha zoh ve hau maw? E nan kan zoh ding hna pali nak a sang bik nan um rua lo ka ti. E tam deuh kha te. Nungak pawl nih nan ṭialmi ahcun nan si kho men a ruang cu kan thlah hna seh nan duh cu. An khi nungak shudong an si ve cu ti. Fale shudong nan ṭial ahcun thlah deuh paoh nan duh ko cu. Mah ca khan si. Mah zong kha aa kong ka thiam ngai. Nu le pa dirhmun si hnu le nungak lio dirhmun cu te kha ma ti si si ahcun nan hmau nan i thei i nan lungre zong a thei ngai kho men. Eh mah te hi kan zapi nih kan theih ciami ngakchia kong a si ko na tein pakhat te CE training ka pek ah ka pek pengmi te a si i kei hi him tuk ca tete hi ka uar ngai e pakhat te te kan fale kan zohkhenh hna tikah kan fale hi kanmah kanmah nih kan hrimmi hna pei si ko cu kanmah nawl an si timi hi i tlaih dih hna hlah usih ti khi ka duhmi si. E mah i si nih a tlaihmi te hi si ti si ahcun kan fale na bia an kan hal deuh zong kan thin hung cu na na bia duh le na holh tam hei te bantuk kan si cu mu. E kan thei nga mi cu a bik ah na fa hi a curious lo si si ahcun zei kong hmanh theih duhnak lungthin ngei lo cu na fa dam lo dawh si cu kha kha theih ding a si. E atu ma din nan fale nih thelh bik nak tete kan van hal hna le te e ka ngakchit lio ah zei ah dah ka nu nih khin naa thelh kan unau pali kan ngakchit lio cu pathum kan rak si cu te ka fale lak in nang mi naa thelh bik ak ti na bia hal he pang tuk ak ti tu ka timi kha si. Ma kei mak phek ka ei kha lo mak phek ka ei khan khuak ruah mi cu ka van kau he mak phek a rak ei ma si bik tu te ti ti rak um hnga te khan ka ruah chim dum a rak hmu lio te hin a sen te khi ma ei hnga hring te hi ka rak ruah cun aa dawh tuk cu mu man phek tlai khin aa dawh ning te a rak te le a van thak taktak le zei khi dah a reaction si hnga timi kha ka rak hal hna. Mah tikah khan leh awk khan a har takmi bia an si. Ka nu nih ah ma ca ho zong nih ca an ṭial mi zong si lo kan theih bal mi zong si lo ti khan a rak ka te. Cun ah Sunday school ka rak kai kan siam nu ka rak hal mi te pakhat te te ka zong ka van chim la. Moses nih khan Israel mi pawl kha te Egypt in chuahpi hna tinak kong kha seh rili sen an tan timi kha ka cohlan tuk ka uar tuk. Nang ka ruahmi cu rili an tan ah khan Pathian nih lam a phah piak chih hna hnga ma ti khi ka ruat. A phah lo ahcun rili ca va thu lai nih kan va theih cu mu. An hei tolh ding khi ka hei ruat. An tolh lei kha va nuam pa ka le thil le ri ha. Hi ti hrawng an va kal le hi ti an va kai ṭhan hin an bat lai ning khi ti khi ka ruat. Mah ca cun Pathian nih rili sen a tanpi hna ti cu rili cu a fiangmi cu hi vawlei tang vawlei tang si cu te. A rak tanpiak hna lio hin lam hi a phah chih hnga timi khi ka rak ruatmi si cu. Hi tina cu ma cu kan siam nu ka rak hal i Bible ca um lo ka hngal ve bak lo te sia bawi nang te tin hei ruah kha. Pathian hi zei paoh tuah kho ve. Ah. Mei mati khan um men lo te ka ruah. Ah. An kal kawi nak khan tuah. Mah bak kha chim duhmi cu Pathian nih khua khan piak hna hin rili sen an tan kan ti si sawh tikah hi ti tan sawh si lo cu. Mah te khan ka rak ruah bak mi cu bak kha si. A ṭum lei cu a fawi te ko le a kai lei nih har tuk le timi kha mi an va tam ṭung lai timi kha ka ruahmi si. Cucu a pahnihnak ka rak halmi hna mi khun sa. 96 ah si ko rua ka ti World Cup kha van ra i mah ah khan nikru bak ka hmu bal hna lo cu kan ngakchiat lio cun ti rak hmuh awk cu um lo cu mu. An nak taktak mi bawlung chim bak rak hmuh hna i mirang pa le minak pa nih rak hmuh lio ho dah lau deuh hnga ti kha ka ruah mi si. An van i hmu lai i a fiang cu mu. Keimah bantuk pi nak pi bak hai sele pakhat na rang pi sele i ka nu ho dah lau deuh hnga ti hna hi a curious mi ka si maw i kha bantuk ka si tikah khan kan fale hi ngakchiat lio ah kha bantuk curious mai an ngeihmi kha kan i lawm awk si. Te cun uvang ku na fale ho deuh paoh te an i thelh bak tinak khi theih an duhmi thil te khi hrawmh awk a ṭha te na kan ruahmi te pakhat te na kan hrawmh kho hnga ma? Bia kan i ruah hna le kan i hrawmh hna khin ṭha deuh rua ka te. Kan mit zong ku deuh lai lo. Na fale lak khin a hau deuh paoh a ngah ko. Ka fa pakhat te mati aa thelh ngai bia ka hal i ka rak leh khawh lomi te hei te man tuk deuh te maw? A biahalnak te nih na lung an tonmi te kha. Oh, a tampi lakah pakhat te thim awk van um lo te. Cun mami nge siseh. Hniang kuk hna khi cu biahal pang ngai ko le khi. Pakhat te hram awk ṭhami. E pakhat te ti awk chim awk um lo te. Oh, okay cu alung alung chin chung e. Na ka lungrup nang theng lo i hna usirwa ka ti fan hiang bik bihal. Oh. An ni khi a pi le pu sin chuah ka bak in hin ka nu le ka pa sin it mi si um tam lo ti ka khai. I zan i zan pakua hnu i hnu lo ka sin i. Ma ti ka a hun upa de de ti khan ka nu na ka do tak tak ma ti hi a ka hal pek tu tia. I ma hin ka ti a khat cio te kan dawt ti hna i na u cu a dam lo ruang ah hin ka yu ka theih le mi si a khat tein kan dawt hna. Hi ka lei atu hi cu ka hal ve ti lo. Ma ti ka thinlung sung ta. Oh, si ngai tak. Te sun nang ah pakhat te hrawm awk na van ngei ma? Hrawm awk a tlak. A tlak dih ko fale ta fale nen kan chim ko a tlak dih. Ka hei chim ve kan so ko lai te. Tihin bia a ca ka hal rawl khai ai pakan khai ṭawl e a ṭawl pah khin khua khai hei ruat e no a ka te hoi te kei he u ka si cang le a ka te zei ruang a fa u cu na si le ka te ka pa he amah pakhat te lawng si e u a ngei lo e keimah he a u ka si cang le rawl tampin ka ei le ka pa u ka si cang le te. An khuaruahnak te khi te ngakchia nih khuan rak ruahmi kan ruah lomi pin lei pipi khin si te e nai te ah ka siangngakchia nih ka hal tawnmi pakhat te keimah zong nih ka rak ka lung te um ngaimi cu hngerhte le hngerhte nih ton khi ruak nan vun theih khin vun zoh hna an diar ta cu zei bia den ruah greetings so na dam ma ti man hei te hnga khi thel duhmi thil te tampi cu so ma hngerhte le hngerhte te nih vun ton bak khin an i hrial colh bak lo cu saram dang bantuk khin an i tong ta ma te khi zei bia den ruah hei te bantuk mu khi ruah lomi sudong kan fale hi tampi an thluak a rak ṭhat tuk dan te kha ka zumh ah cun kan fale nih why me khun kan hal lengmang mi khi i lawmh ding si timi kha cun chim ka duh mi khi a si e kan nih kan fale cu an holh tam deuh khan dawk kan leh khawh hna lo pawng kan thin kan hunter cu ma ti khan ke leh awk thei lo te kan thin kan hunter cu te kha kha a si awk si lo e kan theih lo si mu ka fa ka thei lo e a thei deuh mi a hngal deuh mi ka hal hna le kan ti hna ding si mi hal na le kan nau ta thoi cu kan duh hoi lo cu mu kha bantuk kha si cun pahnihnak khi honest a lung thiang bak mi an si timi kha kan theih piak hna hau e tu tiang ka philh lo e zei kan talai cu ka siang ah ti pakhat ka chim lo mi ka nih chuak ngai mi cu an nih sia zei kan talai cu mucu an on ka hrawng kan se te e ani aa daw ngai ani khan ka ka bak deuh ka ka bak deuh e ngakchia tin cun an va thu lung thiang ta khan siamana dawh ngai te bak ka ruah ai na ni bak na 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 ha bak khe na hmur bak khe na na kho bak aa thlai mi lo tiah a ti te ma cu a ka chim siama ka vun theih ka bak cu ka thin bak ki fut te hung hnik te cun nungak ten vun si cu mu na ni a na ka bak aa thlai mi lo ti cu a ti na te direct si lungthiang tuk an chim mi khi si maka a hei hmuh dan khi si ko cu mu ngakchia na ci un ok tha lo te cun innocent kan timi khi sualnak a thiangmi an si ti kan hngalh thiam pah hna hau sualnak in a thiang bakmi an si an nun a thiang tuk an khuaruahnak zong khi a thiang tuk e zemlo kha theih zong nan theih bal men le pakhat hna pakhat pa khan te nih nungak kha a leng lo mang e nungak a len lengmang te ani nungak a va len mi te kha zei si cun a paw tha lo i le ni tlangval nih vun len lio i voih voih lengmang cu ani a celh bak lo a hlan lio chan i len phun khi si fawn tikah maw a nau kha a fial mi cu ka nau atu cu tlangval nih ka len ka pawng na thu le e ka voih ka voih sin bak khan keimah voih si keimah voih si na ti liang mang hna le an theih sual le ti khan se ma tikah cun ah kan dang lai ti khan si ti khan aa ngaih tuk tlangval na len lai kha a vun chu a unau vun voih ma khan atu nai ka unau voih mi voih kha keimah voih si keimah voih si ka chim nunak cu ani can lungthin ka thiam tuk tikah khan hlen zong kan thiam lo eh ma cu cu thinhun awk zong a har taktak ding khi si cu mu tunai ka u nih a voih mi voih kha keimah voih si tabak mi khi an si eh cun ngakchia cu dawt an duh tuk timi te kha si tunai i ka zawn e mama mingin a vun chim bantuk khi si ma khi khi u le nau te i chan ne khin atu kei tu cu fa pakhat lawng ka va ngeih ca te ka u khi atu nau hnih na an ngeih e tu fa an ngeih khin kan va umpi hna han ka te peng mi cu upa deuh nu te care care nan care na langhter lengmang ngakchia deuh cu kan dawt hna kan cawi hna na te khin kan in dawt tuk te kan chimh lengmang lo sin anmah lo an cawi hna timi te khi ngakchia an feeling a rawk sual le te voi tam tuk ka chimh e nau ka cawi pa zong upa deuh nu tu he ra nang me kan vak la ka ti hei te bantuk in khin a lungthin ka ti i mah bantuk feeling khi a ngei manh lo e atu nang tuk a dam lo ca khan si chu te kha bantuk in kan fale nih hin miat hna like te khi rak si lo te e zei kan ta lai cho e kan dawtnak hna langhter kan thiam lo sual si si ahcun a fak tuk e kan nih Laimi cu dawt kan ti bal te khin zei khi dah dawt te kan ruah cu ṭanh khi kan ruah cu a kan ṭanh paoh khi dawt a kan ruah zeitin khin ka van chim hnga te e keimah ka experience te pakhat chim ka van duhmi cu mah palinak te khin loving timi te khi si dawt timi ka palh sual rua te ka ruahmi te khi e aw te ka cu te family khat cu kan va sin ha e kan pa he kan van i then i kan rak ṭi na khan e kan ka fa kha ti ka kholh cu ti ka kholh i a vun upat deuh hnu khan si a kan thi tak deuh hlan te khi si ani a pum kha a zau i body kha tha pa cu te ka fa cu a zau i ka nu ka pa nan i sik zan bak kha mah tia rak sining law ka zuan hnga tiah a ka ti ka vun thei ka khin te minung sinak e ka fa nih a ka ṭan ka uar ka hei uar ngai cu khan asama te lawng ka vun te na khua ka ruah ṭhan bak fut te ka lungthin ka vun thlen khawh colh mi cu e ka fa nih lungfahnak ngei timi ka vun theih ka fa bak kha a lo atu hi na pa he kan i thennak ah hin na pa lawng palh lo ka palh ve mu ti khin ka chimh a ruang cu mah lo keimah ka ten se ti phun in ka ti khan cun danya ka pek chin la ka ti na ting ka chim duhmi cu a bik ka pa ka zuan hnga van te bak khin a ka dawt tiah ka ruah cu kha a rak si bak lo timi te kha te e a hnu tu khan ka fa a si lo keimah ka palh ve mu ti khan ka thlen ṭhan timi te kha van chim khi ka duh e kan nih Laimi cu dawt kan ti tik i ṭanh tuk i hringhrim ṭanh hruh ṭanh kan i ṭanh mi te tu khi a si awk si lo i kan nih cu kan i dawt tuk zong kan i ham tuk hoi cu duh tuk bel cuar kau phun khin kan um kan fale zong a ham bang kan ham hna dawt tuk hi ham tuk hi a si lem lo timi te kha a vun theihter kan duh hna i Lai holh ah khin zei kan ti lai cu ka uar ngai ti zong ka hei ti ngai a tlai timi word te khe an thi hmanh ai kai ma lo cun na tlai lo hei te bantuk hin kan hei hman te ka ti ka van cel ta ko le em tlai le thlai timi te khi a tlai lo timi kan uar ngai ei ka fa cu keima lo in a tlai lo timi khi kan uar tuk em zeitin dah si ti si ka zawn te khin tampi vun chim ka duhnak a ruang cu a tunai family issue ka van chim ca khan te e kan rak i thennak bik i a first reason cu inn dang kan rak chuah khawh lo kha si ko cu mu funak in khate khan nu le pa zong ka tampi kan te forhfial kan duhmi hna kha si inn dang kan chuah khawh lo tikah khan bia kha tampi van um mah cun a rak ka timi pakhat te cu cucu atu ah zeiti ka chim zongah ka ka ke sirem lo kum lo nak cu Facebook a tha tein ka rak post bal mi ca si ca si te ima ka chim ngam chan mi si em inn dang kan chuak lai e zei kan ta lai cu kei cu khi mi duh fak ka si mi tuan cang ka si ti khen kan kan i thok a tlai tuk sual la kan pa e nang nih atu tiang kan um chung vialte zong nu le lawng ti tang ka ap si tikah na nupi ka si ve tikah na tang ka kawm hi tlai ka duh ve khan ka ti ko kha kha lungthiang tein ka ti e a ka timi cu kei cu ka nu lo cun ka tlai lo inn dang chuah awk ka ṭha lo ka ti kan inn dang kan chuah lo cun kan i thok a tlai tuk lai ka ti lungthiang tak timi cu nan nu fa lawng va chuak law kan riak peng hna lai hei ka ti ko aw hei te kan hei chuak ve ko ti ko sih khi bantuk khi si ka tlai lo timi bia te hin ka ti cu ka nu lo ka tlai lo ti cu nu le lo cu kan fa hmanh upa cang cu maw e kan fa le cu hnuk thlei za cun thlei phung si ko thlei mi khi nu le pa nih thlei an herh caan kan theih hau timi te ka chim duhnak si ka fa cu hnuk a duh tuk ti cun din peng hna u selaw an ning zah hlah cun an din ko hen cu kha bantuk kha si nu le pa nih pei thlei caan cu kan theih cu a ka fa hi a bin bia nau hnih nak hna an pawi cun kan hnuk a din ahcun a chung a rawk cang le kan theih cun thlei bak si ko cu a celh lo kan theih bu kan thlei ko cu atu cu kan thlei bak siang hna lo i hnuk thlei lawng kan thiam i khi an nun ah hi thlei an zat caan te um timi khi kan rak theih lam khi a poi tak mi si te ka van ruah mi te khi si te cun mah di cun di nih a vun dirpi mi te khi delighted kan ti aa lawmh thiam bak mi an si te si e atu ngakchia bal te hi zan lei kan chim hnga mi zong ah ka chim te la lawmh a thiam lo mi ngakchia an tam tuk cang a ruang cu nu le pa nih kan phih si tuk hna tik ah khin thil hme te na lawm kho ti lo a phone nak chim cun phone khi vun cawk piak la chiat an cawk a show dang iPhone ni tlai ah hei ti hrang khi tete khi um i na te bal te in ngakchia ko kek sining tak cun lom a hmang mi an si muthai pum khat te kan pek hna ma aa lawm mi an si timi te khi sil lo an hau i cun an i ready peng zei pak pak kan tuah le kan ti i abin bia ah kha thaizing cu hniang hrawm kan kal hna le picnic kan chuak le kan ti cu zan hmanh it kho ti lo khi an i ready tuk dan an i ser cia di i te AC AC siama te zong ka te peng hna namah ma phan masa ngakchia ka te hna ngakchia an ti cu Khi an i ready tuk mu thil pakhat tuah lai te khin te kan theihthiam piak hna a hau. Naa ngaih tuk beti cu um hlah ti phung si lo. Ya ti cun a sining te hrim ah khin zei thil paoh ah khin timh cia timi uar tuk mi an si timi te kan theihthiam piak hna a hau e. Cun thazaang le ṭhawnnak an ngeih lio si kaw an i tui tuk kha khatu ka cun sia ngakchia ngai paoh nan theih ko le e kan ti peng hna khi vok te mei man ei e zei e kan timi hna khi a rak si awk an ngandamnak si timi te zong kha e kanmah tun cu zoh thiam cu hau ve tete an i tuinak hmunhma kha cu zoh thiam cu a hau e mah di hnu in cun a tang te khi zei thil an hmuh paoh natural te an hmu min si aa ṭamh lo te ka hei te ko te e ka zawn khin ka rak uar tukmi chicken soup for the soul ka rak rel mi a ka uar bak mi cu atu lio i kan boruak zong he kan boruak te cu atu lio i mi spoil piainak he mah te khin si em ngakchia te pakhat nih cucu ka rel i oh ka fa caan ka sunglawi tuk tikah theihnak te khi mah zong cu khi fa ka ngeih hlan pi ah ka rak rel mi si mu e mah ahcun ka rak uar tukmi cu nikhat cu ti si ani nufa hna kha TV an zoh ti si TV channel ka an zoh mah kha anu nih kha vun zoh i atu lio i piang puai tuk Miss Universe piang puai bak kha si a zoh ti khan swimsuit a style te khan vun ti khan a fapa te nih a zoh ka nu na zoh mi cu zei he si a ti ka fa Miss Universe ti si vawlei cung i aa dawh bik nu pawl i zuamnak si ti fapa ti na ṭhut ehe zian na kal ve lo ti a ti ti si mah khan anu kha aa dawh ti a fa caah rak perfect tuk timi ka chim duhnak khi si i mah caah khan e zeihmanh ka si lo ka ti lo lio zong ah kan ti lio zong khan ka fa caah cun special bak ka si timi te khi thinlung ka laknak khi si i lungthiang tein bia an chim timi te kha van chim kan duh hna te kha mi cu fa ngei caan pawl kan hal hna le ngakchia pakhat fa kan ngeih hna i kanmah nih vawlei cung kan rak ratpimi hna an si te fawinak kan chim ahcun na fa nih hin nu hrin covo pa zeidah a ngeih a co hrimhrim awk si vun i ruat ta la nu hrin covo ka ti tik atu cu kan buaipi tuk cu ma human rights kan kan ti cu te khi lak ah khin children right child's right ka ti lai ca pa zei zat dah um kha fa zohkhenh mi law te hna kan si tu tiang kan theih lo cun a theih man na theih lo cun na buar tik cak cang ti na fiang cu nan buar mi hi tam tuk cang cu hi nawlbia ka buar hi ti bantuk i thlarau lei kong lawng kan buai lengmang zong hin a tlam ting lo eh te na fa co va na buar cang hnga fa ngai rih lo mi zong nih kan theih hau cu maw e kan fale hi rights a ngei bakmi an si timi te kha theihter kan duh hna e kan i Laimi cu kan fale hi taktak cun ram ṭha cun an fale an velh hna an tai hna an timi khi an right bak si khe ko cu e nate balte vawlei cung ah ṭih a nung tukmi cu rights violate tuah tu khi si te khi te a luai tung sa kan tuahmi tu khi si natein nihin ra kaimi nih a dang na chap lo hmanh ah e ka fa nih covo ngakchia pakhat nih zei bantuk nu hrin covo dah ngeih ti na chap hmanh ah khin ka rak buar cang ma ka tlinh ma ti khi i theih ding si kan fale nih hin ti si pakhat ngakchia pakhat nih hin rights panga an ngeih mah hi panga hi na tlinh khawh lo a si si ahcun Fawinak ah chim cu kan kan ram hi a a ciang kuang lo tu su taza cuai khawh hmanh ka dok na si cho te e a hmasa bik cu ka van te le e thleidannak um lo tein pehtlaih ding si ngakchia fale te hna kan thleidan mi hna ti kan ti tikah khin zei deuh zei deuh ti kan thleidan mi hna khi a taktak cun the right to ka zawn te hin a fate lawng a van lang sual si sorry si tin the right to be treated fairly ti an ti Mirang holh lai lai holh ka vin timh cang ca si te the right to be treated fairly sianginn hna atu ah khin tu uvang ku te hna ka va sin hna sianginn kai te e kan hrin mi kan fale lawng kha salo cu maw ngakchia kha thleidang nawn kan chawnh sual hna si si a kha an rights kan buar bak si Laimi cu kan ṭha tuk i ṭaing zong um lo cu ei siamanu nih matin a ka ti zong um lo cu te e kan ngakchiat lio te pawl hna i kan siam ah tin an kan tuah dan kha zoh hin kan rak khi anmah kha khi soga ram ho ben te ah siang khan cu hna bank hna an kan bank ko cu mu an rak kan tuah to dan te hna hin thleidannak khuate in rami fa cu hei te bantuk te pawl hna khi aa dangmi hi mah right hi pakhatnak si te a pahnihnak cu ngakchia an si nain an kun ruk in hmunhma pek ding an si timi si the right to be a child ka zawn te hin ka zawn te hin he the right to be a childhood te si ngakchia cu amah kum rep loin atu an buaipi lengmang mi atu forced labor kan timi cu khi pei si ko cu kum hlei kum nga kum ruk te ma sorry kum hra hrawng hrawng kha tlak rawh thiar in tangka ka kawlter si si ahcun ngakchia bawa kha a cohlang a ngei lo cu maw kha bantuk a si ahcun the right to be a childhood kha kan buar piak si E atu a ngakchia pakhat ka a sining lengpi in ti na than atu kap silh lomi cu kha cu kan vun upat deuh hnu cu si tang sri tang ri kan rak ka lio a kan umpi mi kan unu hi a rak strict tuk cu a kan hi kanmah ṭhanchonak cu si ko inn kan luh lai ah hin atu sawng kan rak ṭin cu maw inn ka luh lai hin bakha ti rak har tuk cu Hakha cu ti ti pai rak um lo mah bal tin kha ti khor ti pung kha ka luh pi lo inn chungah ka luh ter lo cu mah cu hna cu a sawng kan rak ṭin le cang ti pung te re put khin pi ro ta ti khor ka don e ka rak ṭin mah hnu lawng inn chungah ka luh ter kha te pawl na kha nun a kan kan cawnpiak nak zong va si ko hmanh selaw childhood life a khan tam tuk in kan force sual hna ma timi kha theih ding si cun a pathumnak cu nundamnak le ngandamnak caah caah an tinco hrimhrim awk si ti si i the right to be healthy ti si ngandamnak tu cu Pathian na kan pek cu sinatein chim duhmi cu ka dam lo ti dai te khan um tangka kan ngei lo hei ti bantuk khi si loin thlopbulnak caah hin rights khi an ngeih bakmi si ka nu ka lu fak chimnak nawl an ngei ka paw fak chimnak nawl an ngei i inn thlorh an in mi khi an rights kan buar mi si maw cun fimcawnnak kha tlolhter lo ding bak si mah ca cu atu cu cozah ti a vun ṭhat khan cun a vun ṭha chin thluang hnga mi cu free education ka pek thluahmah ding si the right to be educated si cawnnak timi an co hrim awk si e Laimi nih kan rak buar tuk si fa kan ngeih hna fapa lawng siang rak kaiter hna cu maw fanu thamtham cu va an ngei le mi ca pei in si ko cu kan ti hna cu mah hrimhrim bak hin an rights kan buar cangmi si e fa cu kan ngeih hna si siang kaiter ding bak kha si siang kaiter kan ti tikah siang ṭhapi a ting ting a tawng tawng dih kan ti lo cu cawnnak pakhat cu pek ding hrim kha kan si timi kha nu le pa kan rian si eh Hihi a um rua lo te ka ruah bakmi cu fale aw ngaih piak hrimhrim ding ti khi si. Kan i ei ngakchia nih bia na duh. Nu le pa bia na ruah si lo mei. Ka nu zei ni ceih. A theih awk ṭha lomi thil cu um kho. Ngakchia nih bia na duh kal i hei ti bantuk kan ti hna cu mu. Cun an aw kan theih piak hna lo. An ngaihchia ma, an lungfak ma kan theih piak hna lo cu te. E Covid lio ah Covid lio kha ca cu ka chim ṭhiamṭhiam e. Siangngakchia nute pakhat kha atu lio hrawng zeidah naa harh bik ka ti. Leng chuah lo le ei ding kong na chim la ti. Siama zan pumh ka harh bik a ka ti cu. Ani Covid chung cu chungkhar kha e fun ka e cawnpiak ma Pathian bia ya pum cu ṭha tuk ko ta ka fak te. Siama salo. Kan i pum te kan ṭhut bak hin sik peng kha si ti. Kan i Laimi cu bia kan i ruah lo vun ti le cangka ti khin oh zei kong ti khim le lo cu khi an ka sik hoi le timi idea kan tuimnak kha si to le bai ma caah khan mah ngakchia te nih a ka timi kha a sawh rak si bak lo e ma ca cun pum acun mu thawngtha thawngtha chim ding si ko i sik len ding khi si lo ku ti i sik caan cu dang ti ser ding si ve ko te ma ca cun bia i ruah ta usih kan vun ti bak i kan lauter mi hna khi khi hrimhrim khi an sai kho kan ṭhi dih cang la cu bia ruah sak zei dik ka tuah min theih cang ko timi phun in kan zoh na cu mu kha kha si awk si lo nu le pa nih bia i ruah usit an kan bak khin eh ziah zei an ka hal hnga timi lungthin te an ngeih khawhnak ding ca ti kha kan ruah ding si hi rights panga hin na pek khawh hna lo si si ahcun nu le pa ting dirhmun ah kaa tlak mat i zoh lengmang ding si te ka zawn te ka hrin lawng hrin thlor a ngah lo timi te kha te vun chim ka duh i mah rights panga te hi nihin na van cin tik zong oh ka fa he kan lai cu to be treated fairly ma cun ma di hnu cun to be a childhood te kha si a kum rop tein a cawlcangh ding simi mu ke hnek tuk lo ding timi te kha le cun ngandamnak caah le fimcawnnak le a bia kha the voice to be heard cu ka uar okay sorry the right to be heard timi te aa dawh taktak mi khi si i bia ruah hna usih te e naite agape training ka pek lio an ka halmi te pakhat i zei ruang dah siama an Khrihfabu lei an ka halmi tu khi si e Khrihfa upa pastor le mino karlak hin gap a ngan tuk ti an ka hal cu gap hi a ngan tuk an ka ti e apal a hmaan cu ka thei lo ka ti keimah ka fian ning kan chimh hna cun ka ti amas bik ka hal than hna cu Khrihfabu nih mino he biaruah caan voi zat an ser ka ti mino nih voi zat nan ser cun bia kan i ruah hna le nan ti a hi ne ka ti khat an nan ruah kho men zeitindah an kan ti le zeitindah kan i den la ti bik how to respond mah lawng pen ruah cu ka te how to understand bia kan ngeih tik khin fale bia zong si ko nu le va bia zong si ko leh ding kan ngeih paoh si cun a tluang lo theihthiam ding kan ngeih hau ka te atu mino zong nih khan nan nan pehtlaih hna dan nih a ngaih lai ka te an ra le mino nih cun kan upa pawl cung kan i cen lana kan chim lai ti phun khan ra ve le upa zong nih khan hiti an kan ti ci hitin kan leh hna lai ti si si ahcun zeitik hmanh pehtlaihnak tluang lai lo ka te bia i ruah timi cu theih kan i zeitindah kan i theih thiam piak lai bia ruah phung se zeitindah kan i leh lai bia ruah phung si lo ka timi te khi si e mah cu anmah zong ka timi hna cu atu keimah he kum kua hrawng ngakchia si ko cu te kum kua hrawng ngakchia atu ka chimh mi hna ngakchia bik an si Kan i komh khawh tuk ning ah hin zei gap hmanh ka ngei lo. Atu hi siabawi fa a hniang bik ṭhi an si. Biatak te an thu bia an ka ruah khawh cu an khan sa chet an ka chimh khawh cu siam ai betu bak cun a ka sik hei te betu ka ka chim dih e lung ti ah ma ruang ma ruang cun si te ka chimh dih khi an si e ma ka kha zei si cun na an ma le kei ma ka lak gap um bak lo cu ya cun bia ka ruah hna tikah khan ah zeitin khi zeitin dah ka theihthiam hna lai timi te ka ruah hna timi te kha ka vun chimh caah khan te fale caah cun kha bantuk tete zong kha a biapi timi kha vun chim ta kan duh hna e ka holh belte a rang tuk i te tam tuk pek kan duh hna ca zong khi si kho men atu hin tampi tang rih e atu e ka zawn hin bia ka vun in hal ta masa hna le mah salai te ka vun chaw le e pakhat te mah hmanthlak te kan guest star masa hna le e ka zawn te khin zeitin dah si lai ti si si ahcun abin bia khin kan fale he zei ruang ah dah li an chim hnga te khua vun ruat ta hna um seh cun zei ruang ah dah an thin a tawi tuk hnga cun kan fale he zei ruang ah dah misoi an hman hnga te cun silo le zei ruang ah kan fale he an ningzah a pan hnga a reason nan kawl bal ma dik te kha bantuk tete khi si lai abi le bia zei ruang dah mi thil theng theng khi an duh hnga kan fale ne maw zei ruang dah mi thil theng theng khi an duh hnga kha bantuk tete khi a zei kan te lai cho e nan rak ka ruah piak ding ah chun chaw e tik karlak ah tiah ka chim cia duhnak si maw e na nan ka hngelh tak sual lai tu cu group work ka vun in tuah tar cang hna le kan then hna le e zeidah kan tuah lai ti si si ahcun a ningcang lomi fale zohkhenh ning timi khi nan rak ka chuahpi piak le e a ningcang lomi fale zohkhenh ning ka van ti tikah khin ka zong pawl cu vun chuak ṭhan te le e chikhat ten te sorry thlanglei le chaklei ti ṭhen awk kan van ṭha lai lo a ruang cu nungak le tikhin kan vun cawh deuh lai te e cu pa pahnih lawng kan ngeimi te pawl hna kha zei kan te lai cu kan vun in hman hna hau lai ca khan e ka van in ṭhen hna le maw one two one two te one two sia bawi kha one na te wa hu tu khi two va si seh te sia vang nang one bawi two te one two ca sem kha one then two one two te then one two one two one two te one two one ami kha two sele ka le hin two vialte kan i fonh le ka le hin one vialte kan i fonh le ma. Ningcang lomi ngakchia zohkhenh ning. Hi group one nih kan van chuahpimi cu pakhatnak ah zalong tuk in thlah i fale zei bantuk an um zongah chimhhrinh lo zalong tuk i thlah khi Kawl holh cun si meh kan men in an ṭhang. I ma khi fale khi ningcang lo in an ṭhang i mi hi ningcang lo fale zohkhenhnak si tiah kan chuahpimi pakhat si. Pahnihnak ah rengh tuk. Rengh tuk zong khi thlah tikah rik paoh tawn. Mah tikah hin nu zong pa zong an kum cu thlan in nupi an ngeih, van ngeih te hna khi rengh tuk in a chuakmi thil pakhat si. Zeicahtiah rengh tuk tikah leng chuah zong an thiam ti lo, hawikom zong an thiam ti lo tikah ṭhop paoh an kawl. Mah ruangah khin kum tling lo in nupi ngeih, va ngeih khi a tam tuknak khi rengh tuk ruangah a chuakmi a si. Cun pathumnak ah conglawmh thiam lo nu le pa nih hi cu nu le pa lei kap in si i aw zapi khin nu le pa lei kap deuh khi a va si ko. I fale nih thil an tuah tikah hin tahchunhnak van chim kan hawipa pakhat pha kan lei ah dawr an tuah i sakung an tuah i arti bokpi kha a phai lo pi kha an fapa nih kha an fapa te nih khan a nam sual i a kuai dih. A kuai dih i a nu nih a sik hnik i an pa nih si hlah ti ar tu a thah piak. Zei ruangah ti cun ka fapa nih a thil ti khawh hmasa bik te si a ti a lawmh piak. I ka rak philh lomi pakhat cu kum li eh kum zeilo tang li ka kai hrawng khan va pakhat te ka rak theih ka rak theih. Ka vei khat theihnak te si. Mah ahcun ka nu nih a zanlei ah ar rak ka thah. Ka hei chim duhmi cu mah tete kha fale ṭhanchonak ding caah khin nu le pa hi siasiam a ṭha bik ti a rak si tawn tikah i mah hi nih hin zei zeidah ṭhawnnak kan pek. Zei kan tuahnak poah ah dirkamhtu ṭha kan ngei timi a kan khi pakhat a si. Pahnihnak ah zuam duhnak thinlung kha a kan sersiamtu si. A caancaan ah atu keimah zong hi si ko kan tling ve hlei lo. Kan fale hi cathiam bik si hna seh ti khi kan duh. An i zuam tuk, an i zuammi cung an hmuhmi cung kan duhmi khi a phanh lo tikah conglawmh cu chim lo. Ziahmah te lawng na hmuh ti khi kan sik tikah an nun a ṭum cuahmah tu khi si. Mah ruang kan fale khi an i lo cio lo. A cheu cu a thluak ṭha min um lai, a cheu cu a ṭha lo min um lai. I mah tete kha an sining te kha zoh thiam piak i conglawmh thiam ti khi rak hau. I mah kha kan conglawmh lo tikah zeidah chuak ti cun an stress cang. Cun an thinlung a zaw cang. Cun zuam duhnak lungput an ngei ti lo. A donghnak zeidah chuak? Siang kai duhnak lungput an ngei ti lo. Hi mah kha zei thil kan fale nih an tuah paoh ah khan nu le pa nih khan conglawmh kan thiam lo tikah kan fale an ṭhanchonak ding lam kha a phittu kan rak si. I palinak ah dingrep chiah piak lo. I minung cu dingrep khi a hau. Zeicahtiah Pathian hmanh nih nawlbia pahra pahra na kan chiah piakmi a si. I mah tikah minung kan si tikah minung hawi cawlcangh dan le hawi sin ṭhutdir dan le u le nau sin ṭhutdir dan ti bantuk hi dingrep hi chiah piak ding tiah kan rak ruah. A ruang cu dingrep chiah piak lo tikah a cheukhat nu le pa tu nih kan van chim ka zalong tuk in thlah timi he khin a van i khat nawn. I dingrep chiah piak lo cun zei ka ti lai hawi sin ṭhutdir biachim holh an thiam lo an fawl tawn. I kan fale hi kanmah chungkhar in ka van chim ko lai i a caan ah kan fale hi hawi le kom bantuk kan ruah tawn tikah an van over hnik tawn. Hringtu nu le pa zong khi anmah hawikom hnak khi zei ka ti lai hawikom chawnhbiak khi a level aa dang i zei ka ti lai over deuh khin um ning hngal khin a van chuak hnik tawn. Mah khan ka van break tawn kha ka fa nan nu le nan pa cu hawi le kom in nan kan chawnh ding a si natein nan ning a hngal lai lo. Ninghngal timi le ṭihzah timi hi aa dang. I nu le pa nih kan i thlahdorhmi hi ninghngalnak ca si lo ti khin kan chimhhrin tawn. I mah tikah dingrep chiahpiakmi nih hin zeidah a chuahter ti si cun hawi sin ṭhutdir thiamnak te kha an chuahpiak. I mah ruang dingrep te hi kan chiahpiak lo cah hin hawi sin ṭhutdir dan, biachim holhrel dan, mah hna upa chawnhbiak dan, siasiamah chawnhbiak dan kha an thiam lo. Hi mah ruang dingrep chiahpiak lo hi zalong tuk i chiah te hna hi fale ningcang loin ṭhanternak thil pakhat a si. Cun panganak ah thleidan ngeih. Kei hoi na fale pali ka ngei tikah atu a hniang nu te hi Shalom an si i ka fale nih an ka ti tawnmi cu innpa zong nih an rak timi kha an thinlung na pa nih na nu nih nan nau lawng hi an dawt ti kha si. A hlei in keimah hin si. Na pa nih hin na nau hniang lawng hi a dawt, Shalom lawng lawng a dawt ti si. I ka fale hi ngakchia hi atu siam ah kan cawnpiakmi a ṭha tuk. Kei le bang cu tu hi decision ka chiah cun ka rian vialte kaltak a bek put hi kaa tim cang. Kei chim duhmi cu ngakchia hi innchungkhar cawnpiak a rak herh tuk. Makha rak timi cu ka pa nan kan daw rua lo, ka na nau lo, kan nau lo na dawt rua tiah rak kan ti. An mit hmuh hmanh ah khan a kan thleidan cang ti kha si. Makhan ka au hna kha, a ṭha nan mawh lo ka ti. Na nau hi ziah kan au khawt hna kan sik hna cu amah ten aa control kho rih lo. Mah ruang cun veng u kan timi hna si. Nanmah ṭhirual a phanh tikah cun nanmah nak hmanh ka sik deuh te lai. Nanmah ṭhirual a phanh tikah cun mu chimhhrin hau lo nanmah zong ven a hau ti lo. Atu cu amah te aa ven khawh lo caah khan mah ti khan si tiah khan ka ti. Ka hei chim duhmi cu mah khan innpa zong nih an rak ti cangmi cu na pa nih na nau lawng a dawt nannih cu na nau ruangah an sik tuk hna ti an rak ti. Makha thleidan ah khan rak ruah dih cang. Mah kha ṭha te khan chim an hau. I a hlei in pi le pu nih hin tu hmuh hmasa bik hi an dawt deuh hna. Atu hin Lydia he ka fa upa hmasa bik si tikah a pi nih hin tlawmpal Lydia nun ka van chimh deuh khan a hmai khi chia. Ka timi cu na tu le hi an pali ten si na thleidang hna lai lo ka ti. Nan sining kan theihthiam hna upa nih cun hmuh hmasa bik mi khi a sunglawi i natein ngakchia hmanh nih a ka pi nih a kan thleidan timi si cun mah kha a ṭha ti lo. Mah ruang cun an lung na hrawh sual lai i ruang tein dawt khawh naa zuam lai ti khin a pi zong khi bia ka cah lengmang tawn. Hi mah ruangah hin kan fale nih hin a hlei in unau tam lakah hin nu le pa he kan zoh. Ka nu ka pa nih khin kan unau lakah panga kan si maw, pathum kan si maw, paruk kan si maw, hi lakah hin aho khi dah a kan dawt hlei, aho khi dah thil an cawk piak hlei, aho khi dah an lawmh hlei ti khi a kan zoh tawn kan fale nih khin a hlei in maw innpa hnakin chungkhat nakin kan fale nih nu le pa hi a kan zoh tawn. Hi mah ca cun thleidan timi hi keimah ka hmuhnak ah cun vawlei cungah ka fuat bikmi thil zong a si. I ka chungkhar ka fale zong ah hin ka hmang sual lai ti ka phang i kaa ralring tukmi thil pakhat a si ve. Cun ka hmuhnak ah cun hi chungkhar ah hin siseh, society pakhat zong ah siseh, biaknak zong siseh, hi thil hi ṭih a nung bikmi ah khin ka chiahmi pakhat a si. Bom bantukin ka ruahmi a si hihi. Cun paruknak, midang he tahchunh, mi zong hi a van i khat pah nawn ko. Keimah zong hi kaa ralring tuk midang he tahchunh lo ding tiah ka van ti lengmang ko na ti ka fale hi zia ka fa tutan ah mah zah lawng na hmuh van i zuam deuh na nau hmanh a tluk lo hi na u hmanh a tluk lo hi ti hi ka van hmang pah tawn. I kan hei duh tuk lungkhin si tawn i mah hi te hi mah hi hi thleidan kan zei ka ti lai midang he kan tahchunh mi nih hin kanmah cio zong si ko. Kan hawile he maw kan ṭhirual he maw kan tahchunh ah hin kan thinlung hi a hma bak. Ṭhanchonak kan dawntu thil bak khi a si. I mah ca cun mah hihi ngakchia ningcang lo ṭhantertu thil pakhat a si tiah kan van chuahpi. Pasarihnak ah fale auhkanh tuk hi keimah hi ka si bik pa ka si na ti kan nu nih a ka timi ka dua nu rian vialte na ka chaan dih ti. I fa ruang hin inn lam hmanh ka rak phanh deng hna. Zeicah ka ti ve mi cu ka fa hi ka dawt i ka dirkamh lo ahcun zeitin dah aho nih dah a van dirkamh lai ka ti. Atu pakhat nu nih ka philh lo Lydia a ngakchia deuh le a fapa te nih hin a rak ti i an inn lam ka rak phanh i na fapa kha ṭha tein zoh mu ka ti. A ka timi cu ka upa papi nih fa ruang inn lam phanh cu aw a rak ka ti. A cu kum hra luan cang. Atu tiang ka philh lo, nain ka ṭhilh hlei lo. Ka fa keimah nih ka dawt lo cun hodah dawt lai ka ti. Hi mah te hna hi a rak ṭhat lonak a ruang tampi cu fale hi mi sinah an hming a hngal. A herh lo ah khin an ral a ṭha, a over tuk. Mah hihi a ṭha hrimhrim lo. Hi cun pariatnak ah mithmai zoh lo kan ti tikah hin kan chim duh bikmi cu care lo khi si. Nu le pa tam deuh cu fale an care lo. Ca pakhat ka relmi ka lungṭha lo tukmi pakhat cu nufa an si, Kawl lei a si taktak si. A nu hi muinkha zuar in a fa a cawmmi si. A fa nih a nu nih khan muinkha zuarmi a hmuhmi khin lak khi phei mungphu a ṭhenh lengmang. Mungphu a ṭhenh lengmang i a khon. Nikhat ah 70 khi a hmuh a nu nih hin. Voikhat cu a nu a fapa nih khan a khonmi mungphu kha zakhat a ngei. Ka nu, nikhat i na hmuhmi muinkha na zuar na hmuhmi hi zeizah dah si ti 70 ti. A ṭha a si ahcun ka nu, thaizing hi muinkha zuar hlah law 70 kan pek lai i cu nitlak caan ah ka pe kho lai maw a ti. Mah ka rel bak in ka ṭap. I fale nih hin hawi le kom an herh bantukin siasiam ah an herhnak in mu nu le pa umpi hi an rak duh tuk. Mah pakhan a nu kha aa ngaihchih ti si. Aw ka fa mah tuk hin maw a ti i ka ṭhen hlah a ti dawr bak a kha ti si. I ka hei chim duhmi cu fale hi care an duh tuk. Kanmah upa hmanh dakaw atu tiang care kan duh rih cu. Hawi le kom lakah sianginn ah aho sia ma nih aho pastor nih aho ka hawikom nih a ka care ti khi kan zoh peng cu. Kan fale chinchin nih cun nu le pa nih care khi an duh tuk. I mah tikah hin ka nu ka pa nih hin a ka care lo timi hi sianginn kai tikah zeidah can tiah cun kei cu ka hawi bantukin dirkamtu ṭha ka lo ti kha a chuak. Mah tikah zeidah a tampi lakah phun hnih phun thum ka van chim duhmi cu cawn zuam zuamnak lungput ngei ti lo. Pahnihnak ah an ral a chia. Pathumnak ah hin hawi hmai an pe ti lo i a donghnak ah cun mi sin chuah lang an zuam ti lo. Zei ruangah zei bantuk ka ton zongah kei cu ka nu ka pa nih a ka dirkamh lo i care tu ka ngeih lo caah zei thil ṭhat ka ton zongah chiat ka ton zongah ka nu le ka pa nih an ka care lo tikah zei ka tuah zongah san a tlai lo ti kha a chuak. Mah khakha ngakchia ningcang lo than thil pakhat a rak si. Hi care lo hi a poi taktakmi si. Pakuanak ah mi hmai ah sik lo ding ti. Hi mi hmai ah sik ti tiang si lai mu, lo ding si lo mu. Mei cu nun chim khi si, nun kan in chimmi khi si lo. Hi mi mi hmai sik te hna hi atu kanmah upa zong kan si cio ko. Hawi le kan um lio kan nu le kan pale nih maw, kan siate nih maw, nang kha mati mati van ti khin minung cu kan chuahka bak hin mana kan nei dih. Kan fale tete zong khi anmah le kum rup te khin mana an neih cu. I mah tikah mi hmai sik timi nih hin tam tuk an nun siseh, an thinlung siseh, an khuaruahnak vialte kan hrawh dih. Hawikom panga an ngeih hnga, an hawikom panga lakah kan fale kan sik tikah mah hawikom panga kha kom an duh ti lai lo. Mah ka society ah tel an duh ti lai lo. Zei ruangah? An mual kan phawh pakhat si, an thinlung kan hrawh pakhat si, an rianṭuannak vialte kan mual phawh piak dih kha si. Mi hmai sik timi zong hi fale ningcang lo ṭhantertu thil pakhat a si. Hi tampi ṭial kan duh natein caan kan ngei ti lo i zeiti ṭha hi vial hi group one nih kan rak chuahpi khawhmi a si. Nan zapi cu kan i lawm. Kan suimilam caan hi hman ko rua ka ti hlei ti si. Aw, an van lak kha kai bak ti si le ren deuhnak kan fiannak tawinak te khan chim khawh kan rak i zuam le. Vei lo, group 2 nih kan rak chuahpimi cu a pakhatnak ah a ningcang lomi ngakchia zohkhenh ning cu a pakhatnak ah fale caah caan pek lo. Kan fale kha caan kan pek hna lo tikah an vah zong kan thei ti lo, khoika an phak zong kan hngal ti hna lo, a hlam awk zong kan hngal ti hna lo. Zei thil an tuah zong kan hngal ti hna lo. Mah caah hin a biapi ngaingai kan ruahmi cu caan pek, fale caah caan pek zeidah an tuah timi hngalh kha a pakhatnak ah a herh ngai rua tiah kan ruah. Cun a pahnihnak ah an duhning zulh tuk. An duhmi paoh tuahpiak dih, an chimmi paoh tuahpiak dih, e thlah khi halmi paoh kha cawkpiak hei ti bantuk mu. An duhmi paoh tuahpiak dih. Kha bantuk kha cu a lor zong an lor le hnu ah khin anmah le mah zong kha zum duhnak lungthin an ngei le lo i kha bantuk zong kha kan tuah piak tuk sual hna cu mah kha zohkhenh ning a ṭha lomi lei kip zong kha kal kho ti kha kan ruah. Cun a pathumnak ah fale ruahnak hal bal lo, nang ta zeitin na ruah, kei ka ruah ning cu mati cun si hei ti bantuk tete zong kha chim pah i fale zong kha an ruahnak zong kha upat piak ve i an ruahnak zong kha hal ve khan ṭha te kan ruah. Cun a palinak ah velh, ngakchia velh. A cheukhat cu nu le pa a thin tawi ngaimi kan um i siasiamah ti zong kan si kho men i ngakchia cungah chuih le bengh sawsawh hmanh selaw fak taktak an ṭhuat a hmangmi kan um. Kaa chawhnak zong voikhat cu ka hmuh bal i ngakchia ti hi centi kaimi si ka ka lung zong kha ṭha lo. A pa nih a chuih ciammam i aa teng lam ah aa tengh lengleng ah khin a ke bak an chuih rih, a keng bak a chuih rih cu khi khuathar lei ah ka hmuh i ka lung khi ṭha lo tuk i fale kan velhmi hna khi a donghnak cu i ngaihchihnak lawng te si. A si khawh chung in velh ti bantuk le vei kha i sum khawh chung i sum ding timi kha palinak si cun a panga duhthimnak pek lo mi thil hngal hngar a chuak ti si. Duhthimnak pek lo ti si ko lo mei cu kanmah lawng te nih nu le pa lawng te nih hihi siseh kha siseh tiah nu le pa lei lawng te nih chimmi tu anmah duhmi zong kha tuah piak lo khan cun anmah zei kan ti le mi thil hngarnak tete zong kha mah te nih khan a chuahter khawh timi kha si. Cun biachia holh ṭhalo chim lo, chawnh lo a biapi taktak. Nu le pa kan si zongah siasiamah kan si zongah kanmah nih bia ṭhalo kan chim i holh ṭhalo kan chim cun kan fale zong nih an kan cawn colh ko lai. Mah ca khan kan fale hmai ah zei bantuk si zongah biachia holh chia kha a si khawh chung tein chim lo khawh kha kan i zuam khawh cun ṭha ti kha si. Cun thil ṭhalo tuah fial, thil ṭhalo tuah fial kan ti tikah hin zu cawkter zong aa tel, kuak cawkter zong aa tel, khaini cawkter zong aa tel. Mah kha bantuk kha cheukhat cu kan hmang cu. Cu kuak va caw ta, zu va caw ta, hei ti bantuk khaini va caw ta, kunya tiang in khan a ṭha lomi kha fial kan hmang. Kha kan fial hna cun kan fale kha mah nih khan ṭhat lonak lei khan kalnak ding le khan a fawi taktak mi kha si cang. Mah te zong kha kan i ralrin ah khan ṭha te kan ruah cun midang fa he tahchunh, midang fa he tahchunh, annih fa rian ti cun pei si kha pei si tiah ti midang fa tahchunhnak ah khan mah caan tampi cun an lung kha donghter hna. A si khawh ahcun kei ka fale zong ka cawnpiak tawnmi hna cu minung hi kan thluak kal ning aa dang cio dih. Ca thiammi zong nan um, thiam lomi zong nan um lai. Nan sungh zong ah zeitik hmanh ah nan lungdong hlah ti kei cu ka cawnpiak ka chimh tawn lengmang mi hna khi si. E cu bantukin mi fale zong kha khi cuai thlai tuk lo khin ti. A pa zong mipa pakhat cu a fa cuai a thlai tuk i a cawnpiak lengmang i Abraham Lincoln kong kha chimh an ti. Aa zuam tuk, aa zuam tuk i kum cu zat president si ti a cawnpiak i ka fa a pa te nih a timi cu ka pa nangmah ṭhi a si. Abraham Lincoln cu president pei si cang cu tiah a ti. Mah ka ṭihnung ngai ti cu mah pakhat lei lawng te nih cawnpiak cawnpiak kan mah kha kan i philh ti ka kan ti. Kha bantuk zong kha ṭih a nung ngai ngai mi kha si. Cun pakuanak cu tinhmi ngeihpiak lo, lam hmuhsak lo, i kan fale caah chunmang ngeihpiak lo kha ningcang lo in ngakchia zohkhenh ning pakhat ah aa tel i mah caah cun fale kan si cun zei bantuk dah khi chunmang kan ngeihpiak hna lai, zeitik khin dah anmah zong nih khua an rawh khawh lai ti bantuk tete zong kha nu le pa zong nih kan i zuam a hau, siasiam te zong nih kan i zuam a hau i kan fale zong nih khua an ruah khawh nakhnga, chunmang an ngeih khawh nakhnga, vision an ngeih khawh nakhnga, tinhmi an ngeih khawh nakhnga kha kanmah zong nih lam hmuhsak kha a herh tuk timi te kha a tawifiannak tein vun chim ngan duhmi si kan i lawm. Ka chim hnga ban ka chim khan dih te ma khelo ko. Nihin cu trainer kan tam ngai le he. E a atu na sia bawi ne vun chim mi te zong kha ka vun chim te la te zan lei ka vun chim te ka ti mi ya khan a mung hin kha zuar mi te kong te mi kha a ngakchia nu te nih a pa caan cawk te te khin ka tim ve mi khin a tel i zei paoh hi a kan fale ca zawn ruah rak ngeih ca si timi ka vun hmuh khawh ca ka lawm e. Sia bik nih lep hlei ni cheu te ka lawm e sia bik. Ka van pek tak lo kan hal ma di hin ka van di lai i te e a van i lak lo deuh i nan chim cia mi khan a tlamtling dih tuk ma chungah khan kai nih ka van bet ding te tu khi si lai i Chuncaw nan ei pa khan ingsa kan pek rih chap hna. Cami puai nan phit chel ingsa se na ei pa khua na ruang ha mi cu kha bantuk a ningcang lomi ngakchia zohkhenh ning nih a chuahpi mi theipar ka theih ka duh cang. Kan tuahmi cun theipar cu kan zun dih lai cu a fiang cu mu mah cun atu nan chimmi vialte lakah ka vun bet ve lai i a hmasa bik ah an kong i thlak tuk kha si. A zei paoh ah khan an kong i thlak tukmi nih hin ngakchia anmah le mah zumhnak a ngeihter hna lo. Cun khattelei ah atu na vun chimmi aa funtom dihmi khi si ko. Zei rel lo hrimhrim zong ah khan e kei cu ka zawn in na va chim bantukin an kan care lo timi khi si ko cu. Kei cu zeiti ka ton zong ah ka nu le ka pa nih zei an rel theng lai lo timi te kha an ngeih tikah hihi a poi takmi si. Cun Pahnihnak le pathumnak hi slash ka khan la ka ti ah ve dang te si ko seh ka van timi cu sikam pakhat hmanh sui piak lo hi ar si a si kho bak lo mi si ding rep ngaih bak ding khi si e a ho hmanh nih cu tu ka te bantuk zulhphung ti tar kha a si lo na te balte in kan fale caah ding rep pakhat hmanh ngeih lo kha chiah piak lo zong kha a ngah lo i a tam tuk zong hai ngah hai lo a cheu a tam tuk tik an zulh tik a tam tuk tikah khan an nun thilrit tuk kha bantuk zong kan theih piak hna hau i a zatawk ti khan nulepa nih kan theihthiam hau ti te kha te cun ah palinak atu ka timi kha si dawtnak hmuhsak i timh lo ka timi kha si ka dawt deuh i ka fa ti ka puk lengmang ahcun luarpar a kai te sual lai kan ti kan i sum mi te hna a si awk si lo i kan in dawt tuk hna ti ahohmanh nih atu hnu ka vun ruah ṭhan thluahmah lengmang mi khin an upat hnu hna cun atu khin ka fa khi kum 11 si atu cu kan it ṭi cu ka pawng it kum za tiang lawng ka sin i va duh te hnga maw an lung an tan ba tham tham cu an an kan soi tak dih le cu khan na ruah ti khi dawtnak a caan lio ti hmuhsak thiam rak biapi tuk mi si an kan hnu ai fa le zun ka ti nai te khin ah Facebook khi ca te ka tial i ka post lo mi pakhat te mi cu empty nester timi te khi ka tial lio mi khi um e ka post te te post lo ka chiah mi te khi um e atu ramdang i tar pawl ke an fale nih cu hei rian hei an kal tak mi hna cu mu mah khin an mah khi empty nester gathering te kan ngei cho vabu chung va te an kal tak mi vabu tang mi te kan si timi ni timi te khi ngaihchia te simi cho hi ni khi kan va ngaih te lai cu ti kan um ci lio hin a hmuhsak i timh lo ding si loin a ṭha bik in langhter khawh hna le cun an bia zong ngaih piak kha biapi tunai bantuk in voice kan ngeihter nak kha biapi tuk mi si te e Ah tunai ah nan van chim lo i ami nih tunai an i ceih lio ka uar ngai mi cu ka fa kha bia ka chim ka chim ter la te anu mi biakhiahnak cu keima nawl si ko te. Ka si chim duh mi cu kan si cio ko cu. Kha bantuk ka si ding si lo. Bia cu kan chim ter ve hna cu an bia kan ngaih bak ding si timi te kha vun theih ka vun vun i hrawm hna ka duh e cun fale mualpho hi si. Laimi cu kan hmang tak ko cu khi kan i thei lo kan yuta tuk rua kan ti fawinak kan chim cun kan lung a thian tuk na kan thluak a thiang chi dih lengmang khi bantuk khi si i an ei ka fa hrokhrol te ti ma khi dawkaw chim kan hman cu a poi tak mi si ka fale hrokhrol tuk ti hna khi thazaang ah na rak si bak lo mi si i mah nih khan ei ka nu cu ka kong khi ho man chim hau lo ka nu cu chim dih cang timi khi kha bantuk khi kan si tawn te cun thazaang pek le thangṭhatnak um lo kan chim dih mi a khat dih cang ko ca ka van pe te lo i te mah dih hnu cun mah cun bia pakhat i zei kan lai cu kan mah tin thazaang pek si lo ka hman ngai mi capo in ka hman na tin ka zia tla sual mi um cu atu ka chim tuk ka fa khi ka lawm timi ka chim ter peng cu Maka thil man tuah peng ka lawm te na lawm le ta capo ka ti lengmang. Maka bia kan chim ka lawm ti le ta te mah ne pe cang na lawm lai ta ti a ka pe. Chim mi cu ka lawm ti mi kha eh ka fa ka lawm tu ve ti lo khan na lawm lai ta ka ti ti ka khin keimah kha a nu ka si ti phun in a cung ka rak tlak tuk timi ka fiang than te. Cun ka zawn hin taksa thinlung le ruahnak kha a lam kip in soisel kha sim. Eh maka zawn te hin ah ka siangngakchia hin amah te suicide aa tuah bak mi hi keimah ka siangngakchia chung i ti khi ngandam lo bak le suicide aa tuah mi pahnih an um cu e pakhat i bia a rak ka ruah mi hi tu tiang ka philh lo cu cu le si cun tahchunh khan ka van chim than te ko lai na te in nan theih mi hna zong minung cu ka va chim lo i mo la na te in ka van chim le nan pawh khawh ding minung khi an si an fapa upa bik kha aa za tuk hi Laimi kan level man khin an ni an ni timi kha a si a unau kha amah kan tluk te lo ca zong kan thiam lo fawi kan chim cun ke amah kan phan lo mah cun a ka chimh mi cu siama ti rawl ei chungkhar rawl ei bak he ka celh lo ti cu ya chungkhar rawl ei ti ma tu sunglawi mi ka ti rawl ka le van chap hi ka nu bu ka van ti hin ka pa nih hi tluk san tlaih lo bu hna ne chap lengmang nu pa ek ei lo ne fim deuh tiah a ka ti ti cu Rawl ei lio hna in upa ek ei lo na fim deuh ti cu sema rawl bak ka dolh kho lo te. E a hnu cun mah le mah bak suicide a tuah mu ka ka keimah ka siang chia chung bak a khen khi bantuk in kan fale kha na hrut tuk e hei ti bantuk mi ti kha a poi taktak mi si cun ngakchia an intuarnak ruahnak duh thimnak zei rel piak lo kha si an duh thimnak kha an duh thimnak kan ti tikah atu zong si ko lai Christmas ah van nei deuh thluahmah nan fale nih thil in hau te hna lai mah tikah cun ka nu ah deuh te khin in ti tik cun a man fale tlawm tu cu kan chei le chei lo ni si a yawng zong nang ma duh mi na thim piak hoi te ko lai cu fiang ko cu na tak deuh hei ti mah yawng tam tu ngai na ti te ko lai a fiang ko cu kha bantuk khi si duh thimnak kan pek lo mi hna si e a tang khi chim mi khi mah midang he tahchunh timi hi ka celh lo bik si ka ti ve mi si tu sia ka lei nan chim mi aa tel dih i Zion i training se parenting video ko thlak te zong ah ka rak chim mi te se ah mi tampi zong nih ah hi te a sin timi kha si mi he kan tahchunh kan hna si mu bia kan van chim ah kan inn chak pa cu a fim nang cun molh tuk hei ti bantuk kan ti hna tikah an hnu ahcun kha bantuk minung kha an thah hna lo cun ral ni ser ve hna mah mi pa khi tak tahchunh mu ka vet le lo te lai ti phun khi an thinlung ka tampi hrawh hna cu maw e mah ca cun midang na te a si a si la tahchunh herhnak nak nak in khin te tahchunh in duh hna cun anmah le anmah tahchunh hna te ka ti peng mi kha si ni zan le nihin a ben a bia tu Revin khi ca hei tuah hnga te a hma ka a aho dah nang na a thiam deuh ti ka hal lo atu selaw tu ni ku tia dawh deuh ni zan ka as ol deuh mi lo ka van ti cun ka zoh piak tak lo cu na te kha zei da si cun a lungthin a khan i kha ka zuam thawmah lio mi zong se kei ma zong nih mo caan pek in e a min a da thil kha ka tuah le ala nai ten na hngak nak tu ten hngak kai deuh a ṭum zongah kha ka fa nai ten nak tu ten a tla a tla deuh hi ti ding tu khi se kan nih cu si lo mah na hawi pa cu mah zat ngah nang mah zat na ngah lo kan ti hna tikah khan an celh lo cucaah cun fale ṭhangcho hna seh te kan duh cu anmah le mah tahchunh ding si e na te pakhat te bal te cu zohchunh ding mi minung cu sawhpiak phung si tahchunh si lo khin zohchunh ding khin kha amah bantuk khin naa zuam lai khi ti ding si kum aa rual tuk mi kan zohchunh tar hna cun piang phat an i chuah te kha te kha van si e atu salai te lo sorry tunai te pakhat te chikhat te maw pahnih ka van tuah mi si na te eh E ka zawn hi ka van chial te lo kei ma tu nih ka van bet le maw bet te tu in bet ka duh mi pakhat te tu cu ah tunai ka van chial ka van save rua te ka ruah ka van save lo e rak si ko rua he ka zawn di ta ka te tu ka van bet le maw e pakhat cu si te si si ah cun ka zawn ah khan an kong va thlak tuk rih lawng kha si loin khan pakhat kan va theih rih ding a simi cu ka zawn i caan pek lo te hna ka van telh nak salai te khi zan lei tu ka van bet than te le te ma te tu cu e caan kan pek khawh hna lo tikah khan tunai i sia bawi te nih an vun chimmi te kha kaa timhmi cu a si caan kan pek khawh hna lo tikah kan fale nih hin kan i hlat thluahmah ko cu i caan pek hi zeitluk in a biapit timi cu zapi nih kan theih dihmi khi si cu mu e caan kan pek tik hna bal te khan zei si cu quality time kan pek hna hau kan Laimi cu zeitin a poi tu kan ti cu kan um ṭi ko cu ta inn khat a pe kan um ṭi ko cu timi lungthin khi kan ngei dawn cu a rak si bak lo inn khat um ṭi i fawinak a chim cun capo in nu le va kong kan chim tawn bantuk si puan bu pakhat kan i vorh bu zong ah kan thinlung a hlat kho ko kha bantuk te khi a si ma cun innchungkhar caan kan hmang inn na um ve ko ka um ve ko timi bia ka chim sual lo ding timi te te ha kha ka vun bet than te lai i maka vial hin chung hna chung cu vun di chung hna ri selo e chung tawn in ei pa tu ah ingsa kan pek hna cu hi bantuk ningcang lo in kan zohnak hna nih zei bantuk result pawl dah rak chuahpi timi te kha kan vun zoh ti than te hna te sika lawm sunglan caah Eh, ningcang loin zohkhenhnak nih zeidah a chuahpi timi pawl kha van sang le e. Ah, hnulei bik seh. Nu nang ma kha. Ngakchia nih zei ruang an dah uh, jealous kan timi khi nah chuahnak khi an ngei te na ruah na khi hmanthlak pakhat nau te khi nah chuahnak si. Mah te hi uh, parenting ka pek fa te te nai te uh, ka tlun ka te khan lautu ka pe cho lautu church ka pe. Atu maka zawn te hi kan rak i theih lo bik in kan rak i chapmi si tiah kan ruah te an ti. Eh, anmah nih ti maka zawn salai te he a salai te lawng hmanthlak kan kuat zong kan timi te khi si te. Zei ruang dah ngakchia khi nah chuan an ngei te na ruah? Na fa theng te si lo maw? Ngakchia pakhat khi nah chuahnak zei ruang dah a ngei le te na ruah? Aa tluk ruang tein pehtlaih lo khan khi si hnga cu te. Okay, mah ruang a si lai te. Kha a pahnihnak si lo. Zei ruang dah kan fale khi an thin hun a fawi tuk vut ti thin hun colh khi. Zei ruang dah sanga? A thin hun fawi tuk khi. Oh.